Dem Lè' Badrul, kok nyarè ya, lagi-lagi pelengen. Wah, Lè' Badrul. Lè', Lè'. Oi, apa, Jong? Ya, lu, tahan, tahan. Kenapa, Jong? Eko sang eppa, kan? Abis ini siapa? Oh. Ayo. Tello sèkennèng mon Sahrul mon setia. Oh, sè bâri' rowa. Iyâ. Mangkat. Sala, Jong. Molaè kadâ', kembali ka bâbâna. Oh, iyâ, Lè'. Oke, Lè'. Nah, nèng arè rogep, Allah. Mangkat. Jalan. Hei, Gep, bisnis. Oi, apa? Bisnis? Mangkat. Adâ' iyâ, yâ, ta' andi' pèssè. Duh, roko' kosong. Celo', celo'. Apa? Ko' tatemmo bhâreng Lè' Badrul. Oh, payu, yâ. Bâh, bâdâ dimma? Ta' soro dâ'enna', coba. Mara ghi' buru la, ro soro dâ'enna'. Buh, sèpa' enga' jiyâ. Iyâ la, dessa' bân. Bâh, maju, tolos sè malajip. Bâh, iyâ tolos. Sè sa'-kasa' mè' kèdhing ayuna. Bisa, enjhu'. Aduh, aduh, aduh. Ayo, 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 ayo.